Aquí no hay peces. Prueba aquí. Un pez grande. Otro más. Ya basta, vamos a casa. ¿Qué? ¿Se rompió? No pasa nada, David. Tengo otra idea. Madre mía, déjame a mí. No lo hagas tan fuerte. Hazlo como yo. Se rompió otra vez. Déjalo ya. ¿No puedes hacer nada bien?